Ṭhānādhipati chandatthaparikkhāni ca dhammānaṃ aṭṭhasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ adhipatinisīnaviccayo. Viriyādhipati viriyasaparikkhāni ca dhammānaṃ aṭṭhasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ adhipatinisīnaviccayo. Cittādhipati cittasaparikkhāni ca dhammānaṃ aṭṭhasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ adhipatinisīnaviccayo. Vipākādhipati vipākasaparikkhāni ca dhammānaṃ aṭṭhasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ adhipatinisīnaviccayo. Ye ye garuvato idhamopyajjhati cakkhadhammāti te dhammā tesa tesa dhammānaṃ adhipatinisīnaviccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātusaṃyottakā ca manodhātuyā taṃsaṃyottakāni ca dhammānaṃ anantarapaccayena Manodhātusaṃyottakā ca manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyottakāni ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātusaṃyottakā ca manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyottakāni ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātusaṃyottakā ca manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyottakāni ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātusaṃyottakā ca manodhātuyā taṃsaṃyottakāni ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātusaṃyottakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyottakāni ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātusaṃyottakā ca manodhātuyā taṃsaṃyottakāni ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātusaṃyottakā ca manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyottakāni ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātusaṃyottakā ca manodhātuyā taṃsaṃyottakāni ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātusaṃyottakā ca manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyottakāni ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusaladhammā pacchimānapacchimānakusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusaladhammā pacchimānapacchimānābhyaṅgatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusaladhammā pacchimānapacchimānakusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusaladhammā pacchimānapacchimānābhyaṅgatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima-abyākatadhammā pacchimānapacchimānābhyaṅgatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima-abyākatadhammā pacchimānapacchimānakusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima-abyākatadhammā pacchimānapacchimānakusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ye ca esa dhammānantarā ye dhammā uppajjanti cetacchikādhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Dhammanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātusaṃyottakā ca manodhātuyā Taṃ tanugaṇhīsa dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Manodaudhātasaṅkhātaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃ tanugaṇhīsa dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Sotaviññāṇadaudhātasaṅkhātassa manodhātuyā taṃ tanugaṇhīsa dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Manodaudhātasaṅkhātassa manoviññāṇadhātuyā taṃ tanugaṇhīsa dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Sotaviññāṇadaudhātasaṅkhātassa manodhātuyā taṃ tanugaṇhīsa dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Manodaudhātasaṅkhātassa manoviññāṇadhātuyā taṃ tanugaṇhīsa dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Ghānaviññāṇadaudhātasaṅkhātassa manodhātuyā taṃ tanugaṇhīsa dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Manodaudhātasaṅkhātassa manoviññāṇadhātuyā taṃ tanugaṇhīsa dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Jivhāviññāṇadaudhātasaṅkhātassa manodhātuyā taṃ tanugaṇhīsa dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Manodaudhātasaṅkhātassa manoviññāṇadhātuyā taṃ tanugaṇhīsa dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Kāyaviññāṇadaudhātasaṅkhātassa manodhātuyā taṃ tanugaṇhīsa dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Manodaudhātasaṅkhātassa manoviññāṇadhātuyā taṃ tanugaṇhīsa dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Yesā yesā dhammā asamānādarā, ye ye dhammā uppajjiṃsanti, cetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ sammanādarapajjena paccayo. Sahajātapaccayoti. Chandroghānārūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Chandaromārūpā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Oghatiṇṇamanāmarūpā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cetāsikā dhammā cittasamuṭṭhānarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtaupādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā, arūpinā dhammā na kiñci kāle, dassanābhijjhena paccayo kiñci kāle, na dassanābhijjhena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Saṅkhārakkhandhārūpino aññamaññabhijjhena paccayo. Saṅkhārūparūpā aññamaññabhijjhena paccayo. Saṅkhārūparūpā aññamaññabhijjhena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpā aññamaññabhijjhena paccayo. Nittayapaccayoti. Cakkhuṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃ saddhammattā. Nittayabhijjhena saṅkhārakkhandhārūpino aññamañña nittayabhijjhena paccayo. Saṅkhārūparūpā aññamañña nittayabhijjhena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpā aññamañña nittayabhijjhena paccayo. Cetasika dhammā cittasamuṭṭhānarūpānaṃ nittayabhijjhena paccayo. Mābhūtappannarūpā nittayabhijjhena paccayo. Cakkhuṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ nittayabhijjhena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ nittayabhijjhena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ nittayabhijjhena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ nittayabhijjhena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ nittayabhijjhena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ nittayabhijjhena paccayo. Pubbanissayabhiccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā abhijjhimānā abhijjhimānā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhijjhimānā abhijjhimānā kusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhijjhimānā abhijjhimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhijjhimānā abhijjhimānā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhijjhimānā abhijjhimānā kusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā abhijjhimānā abhijjhimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, purimā purimā kusalā dhammā abhijjhimānā abhijjhimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā abhijjhimānā abhijjhimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā abhijjhimānā abhijjhimānā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā abhijjhimānā abhijjhimānā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā byāhaṭā dhammā pisimānā pisimānā kusalā dhammānaṃ upadīnissayena Purimā purimā byāhaṭā dhammā pisimānā pisimānā kusalā dhammānaṃ upadīnissayena paccayo. Utu purāpi upadīnissayena paccayo, pūropi upadīnissayena paccayo, tesañcāpi upadīnissayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpārammaṇā cakkhuviññāṇadhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpārammaṇā saddāyatana ghānāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nisseyya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vutthanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā tathāgatānubyañjanakkhantissa dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cetāsikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pisimānā pisimānā kusalā kusalā dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pisimānā pisimānā kusalā dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kariyābyāhaṭā dhammā pisimānā pisimānā kariyābyāhaṭā dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalā kammā vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. စေတနာ သဗ္ဗုဒ္ဓနံ ဓမ္မာနံ တံ သမ္မုဋ္ဌာနံ ဒိဋ္ဌရူပါနံ ကမ္မပစ္စယေန ပစ္စယော ဝိပါကပစ္စယောတိ။ ဝိပါကသတ္တရုက္ခဏာ အရူပိနော ညမညံ ဝိပါကပစ္စယေန ပစ္စယော အာဟာရပစ္စယောတိ။ ဂါမိကရောရော ဣမဿာ ကာယဿာ အာဟာရပစ္စယေန ပစ္စယော အရူပိနော အာဟာရ တံ သမ္မုဋ္ဌာနံ ဒိဋ္ဌရူပါနံ အာဟာရပစ္စယေန ပစ္စယော ဣန္ဒြိယပစ္စယောတိ။ စက္ခုန္ဒြိယ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗုဒ္ဓဒိဋ္ဌဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော သောတန္ဒြိယ သောတဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗုဒ္ဓဒိဋ္ဌဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ဂါဏန္ဒြိယ ဂါဏဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗုဒ္ဓဒိဋ္ဌဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ဇီဝန္ဒြိယ ဇီဝဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗုဒ္ဓဒိဋ္ဌဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ကာယန္ဒြိယ ကာယဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗုဒ္ဓဒိဋ္ဌဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ရူပါဇီဝန္ဒြိယ ဂါဏဿ ရူပါနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော အရူပိနော ဣန္ဒြိယ သဗ္ဗုဒ္ဓနံ ဓမ္မာနံ တံ သမ္မုဋ္ဌာနံ ဒိဋ္ဌရူပါနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ဇာဏပစ္စယောတိ။ ဇာဏင်္ဂာနိ ဇာဏသဗ္ဗုဒ္ဓနံ ဓမ္မာနံ တံ သမ္မုဋ္ဌာနံ ဒိဋ္ဌရူပါနံ ဇာဏပစ္စယေန ပစ္စယော မဂ္ဂပစ္စယောတိ။ မဂ္ဂင်္ဂာနိ မဂ္ဂသဗ္ဗုဒ္ဓနံ ဓမ္မာနံ တံ သမ္မုဋ္ဌာနံ ဒိဋ္ဌရူပါနံ မဂ္ဂပစ္စယေန ပစ္စယော သံယုတ္တပစ္စယောတိ။ သတ္တရုက္ခဏာ အရူပိနော ညမညံ သံယုတ္တပစ္စယေန ပစ္စယော ဝိပယုတ္တပစ္စယောတိ။ ရူပိနော ဓမ္မာ အရူပိနံ ဓမ္မာနံ ဝိပယုတ္တပစ္စယေန ပစ္စယော အရူပိနော ဓမ္မာ အရူပိနံ ဓမ္မာနံ ဝိပယုတ္တပစ္စယေန ပစ္စယော အတ္ထိပစ္စယောတိ။ သတ္တရုက္ခဏာ အရူပိနော ညမညံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ဇတရောမရူပါ ညမညံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ဥဂ္ဂနိဂ္ဂနိဂမရူပါ ညမညံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော စေတသမ္မုဋ္ဌာနံ ဒိဋ္ဌရူပါနံ စေတသိကဓမ္မာ စေတသမ္မုဋ္ဌာနရူပါနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော မဟာဘူတဥပ္ပါဒရူပါနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော စက္ခုအာရဏံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗုဒ္ဓဒိဋ္ဌဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော သောတာအာရဏံ သောတဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗုဒ္ဓဒိဋ္ဌဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ဂါဏာရဏံ ဂါဏဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗုဒ္ဓဒိဋ္ဌဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ဇီဝာရဏံ ဇီဝဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗုဒ္ဓဒိဋ္ဌဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ကာယာရဏံ ကာယဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗုဒ္ဓဒိဋ္ဌဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ရူပါရမ္မဏံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗုဒ္ဓဒိဋ္ဌဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော သာဒာရဏံ သောတဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗုဒ္ဓဒိဋ္ဌဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော Ghānāyatane ghānaviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatane rasāyatane jivhāviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatane kāyaviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpārammaṇa saṭṭhāyatane gandhāyatane rasāyatane phoṭṭhabbāyatane manodhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yā ca rūpānissayo dhātu cāmanāpassa vuttante, tā rūpārammaṇa ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo. Sammadakkhānañca niruddhā cetasika dhammā, paṭuppannānaṃ cetasikaddhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapaccayoti. Sammasana vigatā cetasikadhammā, paṭuppannānaṃ cetasikadhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayoti. Chandrokkhaṇarūpino yamāya avigatapaccayena paccayo. Chandalomarūpā yamāya avigatapaccayena paccayo. Oghatiṇṇakkhaṇe nāmarūpā yamāya avigatapaccayena paccayo. Cetasikadhammā cetasamuṭṭhānarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtaupādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatane cakkhuviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatane sotaviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatane ghānaviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatane jivhāviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatane kāyaviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpārammaṇa cakkhuviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatane sotaviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatane ghānaviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatane jivhāviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatane kāyaviññāṇadhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpārammaṇa saṭṭhāyatane gandhāyatane rasāyatane phoṭṭhabbāyatane manodhātuyā taṃtaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yā ca rūpānissayo dhātu cāmanāpassa vuttante, tā rūpārammaṇa manodhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yassānubhāvato yakkha neva dasseti bhītanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ suparisatto ca pāpā keci na passanti, Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakuttena yattha tātā mātā pitā missa. Sakkho ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Pārājiko ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasam bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasam bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satimaṃ brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ saratanaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattā lomahaṃso na hessati. Yadave hitaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yadave hitaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yadave hitaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu. ကဲ ပကဆၢတၢ်အဲၣ်နီၤ. လွန်စွာမြတ်စွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစေဝေး ငြိမ်းအေးချမ်းပါစေ။ မည်အားမမည်အား ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် တရားမြတ်စွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစေဝေး ငြိမ်းအေးချမ်းပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ အထွေမြတ်စွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစေဝေး ငြိမ်းအေးချမ်းပါစေ။ ဘဝအစဆုံး မဆုံးမြတ်စွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစေဝေး ငြိမ်းအေးချမ်းပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် စေတော်အလတ် စုကျော်အလတ် သုံးရာခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစေဝေး ငြိမ်းအေးချမ်းပါစေ။ လူအချင်းချင်းလက်ပတ်ခြင်း ကင်းစင်ကြပါစေ။ မနာလိုခြင်းအချင်းချင်း ကင်းစင်ကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်းအချင်းချင်း ကင်းစင်ကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်းအချင်းချင်း ကင်းစင်ကြပါစေ။ သုံးစကြာဝဠာတွင်မှ သုံးကမ္ဘာတွင်မှ သုံးအမေရိကန်နိုင်ငံတွင်မှ မြတ်သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစေဝေး ငြိမ်းအေးချမ်းပါစေ။ တို့ဝစ်ကွန်ဆင်ပြည်နယ်တွင်မှ တို့မီလ်ဝါကီမြို့တွင်မှ ရစ်ချ်မွန်းမြို့တွင်မှ မြတ်သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစေဝေး ငြိမ်းအေးချမ်းပါစေ။ တို့မေတ္တာရန်စီကျောင်းတိုက်တွင်မှ ကျောင်းတိုက်ဝင်းတွင်မှ မြတ်သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစေဝေး ငြိမ်းအေးချမ်းပါစေ။ ယနေ့ယခု ကုသိုလ်ကောင်းမှု တရားထုတ်လာကြကုန်သော ထမ်းတရား ခံယူကြကုန်သော ဒကာဒကာမနှင့်တကွ ဒကာဒကာမတွင် ဒကာဒကာမနှင့်တကွ နတ်ဗြဟ္မာတွင် အားလုံးမှာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစေဝေး ငြိမ်းအေးချမ်းပါစေ။ 32 ဘုံအလုံးစုံ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစေဝေး ငြိမ်းချမ်းပါစေ။ စသည် ဂုဏ်တော် စေတီပုထိုးမြတ်စွာဘုရား သမ္မာဒေဝ နဂါးများ ပုဂ္ဂိုလ်တို့များအပေါင်းတို့ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ ဘေးကင်းကြပါစေ၊ ရန်ကင်းကြပါစေ။ စိတ်ဆင်းရဲကင်းကြပါစေ၊ ကိုယ်ဆင်းရဲကင်းကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒဝပြည့်စုံကြပါစေဘုရား။ ခုနှစ်ရက်သားသမီးအပေါင်းတို့အားလည်းပဲ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ ဘေးကင်းကြရန်ကင်းကြပါစေ၊ စစ်ဆင်ရေးကင်းကြပါစေ၊ ကိုယ်စိတ်ကင်းကြပါစေ၊ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒဝပြည့်စုံကြပါစေဗျာ။ မင်းဝါပြည်မှာတဲ့ နေထိုင်ကြကုန်သော ဒကာမအပေါင်းတို့အားလည်း ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ ဘေးကင်းကြရန်ကင်းကြပါစေ၊ စစ်ဆင်ရေးကင်းကြပါစေ၊ ကိုယ်စိတ်ကင်းကြပါစေ၊ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒဝပြည့်စုံကြပါစေဗျာ။ ယနေ့မနက် ကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့ ကြိုးစားအားထုတ်ကြကုန်သော ဒကာမအပေါင်းတို့အားလုံး ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ ဘေးကင်းကြရန်ကင်းကြပါစေ၊ စစ်ဆင်ရေးကင်းကြပါစေ၊ ကိုယ်စိတ်ကင်းကြပါစေ၊ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒဝပြည့်စုံကြပါစေဗျာ။ ပစ္စည်းလေးပါး ထောက်ပံ့ကြကုန်သော ဒကာမအပေါင်းတို့အားလည်းပဲ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ ဘေးကင်းကြပါစေ၊ ရန်ကင်းကြပါစေ၊ စစ်ဆင်ရေးကင်းကြပါစေ၊ ကိုယ်စိတ်ကင်းကြပါစေ၊ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒဝပြည့်စုံကြပါစေဗျာ။ ရေပြင်ကို စိတ်တွင်းနဲ့ စွာကိုယ်တော် သမ္မာဒီဝါနဲ့ ကောင်းတော်မြတ် ပုဂ္ဂိုလ်တို့ ပုဂ္ဂိုလ်များအပေါင်းတို့ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ ဘေးကင်းကြရန်ကင်းကြပါစေ၊ စစ်ဆင်ရေးကင်းကြပါစေ၊ ကိုယ်စိတ်ကင်းကြပါစေ၊ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒဝပြည့်စုံကြပါစေဗျာ။ ရေပြင်ကို စိတ်တွင်းနဲ့ စွာကိုယ်တော် သမ္မာဒီဝါနဲ့ ကောင်းတော်မြတ် ပုဂ္ဂိုလ်တို့ ပုဂ္ဂိုလ်များအပေါင်းတို့ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ ဘေးကင်းကြရန်ကင်းကြပါစေ၊ စစ်ဆင်ရေးကင်းကြပါစေ၊ ကိုယ်စိတ်ကင်းကြပါစေ၊ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒဝပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေဗျာ။ ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော သိစရာ မြင်စရာ ကြားစရာနှင့်တကွ ဒကာမအပေါင်းတို့အားလည်းပဲ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ ဘေးကင်းကြရန်ကင်းကြပါစေ၊ စစ်ဆင်ရေးကင်းကြပါစေ၊ ကိုယ်စိတ်ကင်းကြပါစေ၊ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒဝပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေဗျာ။ မိမိငါ၏ကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်ကြီးစီပါ ကျန်းမာပါစေ၊ ချမ်းသာပါစေ၊ ဘေးကင်းပါရန်ကင်းပါစေ။ ခန္ဓာကိုယ်ကို ခန္ဓာကိုယ်ကို အမြဲတမ်းရွတ်ဆောင်နိုင်ပါစေဗျာ။ Imaṃ puññapattaṃ sabbasattaṃ bhāsima. Imaṃ puññapattaṃ sabbasattaṃ bhāsima. အရှင်ဘုရား ယနေ့ယခု ဘုရားတပည့်တော် တပည့်တော်မတို့ ခုနှစ်ရက်သားသမီးများကို ကျေးဇူး၍ ပစ္စည်းကိုးမျိုး ဆက်ကပ်လှူဒါန်းခြင်း ဒါနကုသိုလ် ရှင်ဘုရား ရွတ်ဖတ်သရေစေအပ်ကုန်သော အရှင်ဘုရား ရွတ်ဖတ်သရေစေအပ်သော သဒ္ဓါရတနာတော် ရိုသေစွာ နာယူမှတ်သား ရိုသေစွာ နာယူရခြင်း တည်းဟူသော ဘဝနာကုသိုလ် ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု စုစုတို့သည် မိဘဆရာ သံဃာတော်ပေါင်း လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း သတ္တဝါဟူသမျှတို့အား အမျှပေးဝေပါကုန်၏။ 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 အမျှရကြပါစေကုန်သတည်း။ ကဲ အားလုံးကြားသမျှ အားလုံးကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ရောက်ရာနေပါ ပဋ္ဌာန်းတရား လာရောက်နာယူကြကုန်သော သမ္မာဒေဝ နတ်ကောင်းတော်မြတ် ပုဂ္ဂိုလ်တို့ ပုဂ္ဂိုလ်များအပေါင်းတို့ ရောက်ရာနေပါ ပဋ္ဌာန်းတရား လာရောက်နာယူကြကုန်သော သမ္မာဒေဝ နတ်ကောင်းတော်မြတ် ပုဂ္ဂိုလ်တို့ ပုဂ္ဂိုလ်များအပေါင်းတို့ ပ Paṭhānītrāyo bhayaṃ tisso nikkāmo vividho sāya gunatito bhotthitito. ပြန်ကြွ၊ ပြန်ကြွ၊ ပြန်ကြွတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ Buddhaṃ pūjemi, Buddhaṃ, Buddhaṃ gacchāmi taṃ pūjemi. ပါကောထောကိဝေလီ။ Dhammaṃ pūjemi, dhammaṃ တရားဓာတ်သို့တဖုနှင့် pūjemi. ပါကောထောကိဝေလီ။ Saṅghaṃ pūjemi, saṅghaṃ တန်အိုးခွန်ဝဲသာသနာ အရိယာ သောတုကစတဖုနှင့် pūjemi. ပါကောထောကိဝေလီ။